Merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu bandananın yapım aşamalarını paylaşacağım. 3 farklı biçimde kullanabilirsiniz. Ben Alize Diva ip kullandım. 5 numara 3 milimlik de tığ kullandım bu bandanayı yaparken. Umarım siz de beğenirsiniz. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayınız. Sihirli halkayla başlıyoruz. 1, 2, 3 zincir çektim. Bu birinci trabzanım olacak. Başını doluyorum. İkili trabzanlardan yapıyorum. Yani 3 tane ikili trabzan olmuş oluyor. Bir tanesi zincirim. Araya 2 zincir çekiyorum. Tekrar 3 tane ikili trabzan yapıyorum. İki zincir çekiyorum. Tekrar 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Şimdi halkamı sıkıştırıyorum. Birinci sıramı tamamladım. Birinci sıram 3 tane ikili trabzan, 2 zincir, 3 tane ikili trabzan, 2 zincir, 3 tane ikili trabzan. 1 2 3 zincir çekiyorum, dönüyorum, ikinci sıraya başlıyorum. 2 zincir çektiğim yere yine 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 1 2 3 araya 2 zincir çekiyorum yine. Aynı yere 3 tane daha ikili trabzan yapıyorum. 1 2 3 araya 3 tane zincir çekiyorum. Şimdi bu kısımdaki 2 zincirimize tekrar 3 tane ikili trabzan yapıyorum. 2 3 araya 2 zincir çekiyorum. 3 tane daha ikili trabzan yapıyorum. Bu kenarda 3 tane ikili trabzan ve arada 2 zincir, kenar kısmında su taşı dediğimiz model böyle devam edecek. Aralarda zincirlerle bandanamızın ortası artmış olacak. Kenar hep aynı şekilde. Bu ikinci sıramda bitti. Şimdi üçüncü sırama dönüyorum. 2 3 zincir çektim. Döndüm. Buradaki V şeklinde olan 2 tane zincire yine aynısını yapıyorum. 3 tane ikili trabzan. 3 araya yine 2 zincir. Aynı yere tekrar 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Bandanamızın genişleyeceği ve artacağı kısım bu orta kısım. Şimdi bu orta kısma ben 5 tane zincir çekeceğim. Bir bakacağım. Siz zincirinizin sıkılığına, gevşekliğine göre burayı ayarlayabilirsiniz. 5 yeterli olacak diye düşünüyorum. Çok da sıkı çekmiyorum. Az evvel yaptığım 3 zincirin tam ortasına sık iğne şeklinde kapatıyorum. Tekrar bir 5 zincir daha çekiyorum. Sonra şu köşedeki V'li su taşı dediğimiz kısma geliyorum. Yine aynı şekilde 3 tane ikili trabzanla bu kısmı yapıyoruz. Baş ve son kısım hep aynı. Bu şekilde devam ediyor. Araya 2 zincir. Artışlarımız ortadaki beşli zincirlerden oluyor. 1 2 3 zincirle tekrar dönüyoruz. Şurada gördüğünüz gibi bir tane vardı. Şimdi 2 tane oldu. Şimdi yaparken burada 3 tane olacak. Bu kısımdan hep ortadan zincirlerle artarak bandanamız V şeklini alacak. Dönüşümü yaptım. Bu sırayı da göstereyim. Ondan sonra zaten istediğim boyuta gelene kadar, sizler de istediğiniz boyuta gelene kadar aynı şekilde örmeye devam edeceksiniz. Baş kısım hep aynı şekilde 3 tane ikili trabzan, 1 2 3 4 5. Deminki 5'in ortasına geldik. Sık iğne. 1 2 3 4 5.
ortasına 1, 2, 3, 4, 5 V kısma geldim. Yine 3 tane ikili trabzan yapacağım. Şöyle bakın, ortada bu sefer 3 tane deliğimiz oldu. Bu şekilde yan kısımlar böyle aynı şekilde uzayacak. Ortalardaki deliklerin sayısı artarak bandanamızı istediğimiz boyuta ulaştıracağız. Evet, ben biraz ilerlettim. Gördüğünüz gibi yan taraflar bu şekilde ve 3 tane ikili trabzanlardan, arasında da 2 zincirden oluşuyor. Ortalarda sadece 5 zincir. Ben 5 zincirle oldu benimki. Çok ne sıktı ne gevşek oldu. Siz de zincir sayınıza bakın. Bol duruyorsa biraz zincirinizi bir zincir azaltın. Gerdiriyorsa bir fazla zincir çekerek devam edin. Ben bitirdiğimde şurada kaç tane olduğunu size söyleyeceğim. Siz de kendi istediğiniz boyutlara gelince bırakabilirsiniz. Ben ilerleteceğim. Sonra sizlerle paylaşacağım. Evet, ben bandanamı istediğim boyutlara geldi. Tamamladım. Size ölçüyü de vereyim. Bu kenardan bu kenara uzunluğu 54 santimetre. Boyu 25 santimetre. Şu yan kısmı da 37 santimetre oldu. İstediğim uzunluk benim için tamam. Şimdi bağlanacak kısımlarını yapacağım. Bu kısma bir sık iğne tamamlayacağım. Uç kısma da zincirlerle bağlantılar oluşturacağım ve bandanamı tamamlayacağım. Bundan sonrası size kalmış bir şey. İstediğiniz şekilde kenar kısımlarına istediğiniz oyayı, istediğiniz tığ işini kullanabilirsiniz. Bir şeyler dikebilirsiniz, boncuklar geçebilirsiniz. Bundan sonrası sizde. Şimdi buraya kadar geldim. Ben burada ipi koparmıyorum. Bağlantı kısmını oluşturacağım. Bağlantı kısmını oluşturmak için önce zincir çekeceğim. Sonra dönüşte zincirin üzerine yalancı sık iğneleriyle tamamlayarak bağlantı kısmını oluşturacağım. Sanırım 40-50 arası bir zincir yeterli olacak. 1, 2, 3, 4. Evet, ben 60 tane zincir çektim. Siz ne kadar istiyorsanız bağcık kısmınızı o kadar yapabilirsiniz. Bir tane daha çekiyorum. 61. Bu bir taneyi bırakıyorum. Kalan kısma başını doladım. Zincire battım. Çektim. Yalancı sık iğne yapıyorum. Başını doladım. Yandaki zincire battım. Çıkarttım. Çektim. Bütün zincirleri bu şekilde yalancı sık iğne ile gidip bir bağcık oluşturacağım. Sonuna kadar bunu bu şekilde tamamlayacağım. Evet, yalancı sık iğne ile zincirlerin üstünü de tamamladım. Buraya kadar geldim. Burada 3 tane trabzanımız vardı. Onun üstünü de yalancı sık iğne ile tamamladım. 2 zincir olan kısmı da başını doluyorum yalancı sık iğne ile. 2 tane yapıyorum. Sonra buradaki trabzan 3 tane trabzanın da yalancı sık iğne ile tamamladım. Şimdi burada çektiğimiz 5 zincirler vardı. Bu 5 zincirlerin üstüne de 3'er tane yalancı sık iğne ile tamamlıyorum. 2, 3. Diğer 5 zincire geçiyorum. 1, 2, 3. Sonra yanındakine 1, 2, 3. Burayı da bu şekilde yalancı sık iğne ile boydan boya tamamlayıp şu uca kadar geleceğim. Bu uçta da yine diğer tarafta yaptığım gibi zinciri önce çekeceğim, 60 zinciri, sonra dönüşte yalancı sık iğne ile tamamlayarak buraya geleceğim. Daha sonra da diğer kısmı tamamlayacağım. O kısma geldiğimde sizlerle paylaşacağım. Ben diğer tarafı da zinciri çektim, üstüne yalancı sık iğne ile geldim. Bitirdikten sonra şuraya
ilk zincirimize batıp şöyle bir kaydırmayla buraya bağladım. Bundan sonra şu kısmı benim şöyle inci gibi boncuklarım vardı. Onları ipe geçirmiştim. Öyle bir şekil vereceğim buraya. Siz nasıl isterseniz yapabilirsiniz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir çektim. Bu boncuğu buraya getirdim. Hemen bunu sabitledim buraya. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 zincir çektim. Diğer su taşı yaptığımız yerdeki 3 zincir döndüğümüz 3 zincirin olduğu yere getirdim. Şöyle sıkılaştırdım kaydırmayla. Burası bu şekilde oldu. Tekrar 10 zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Yine bir tane boncuk getiriyorum. Bunu buraya sıkılıyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10 zincir çekiyorum. Hemen yanındaki 3 zincir çekerek döndüğümüz kısma getirip kaydırmayla sabitliyorum. Bu alt kısım böyle bu şekilde olacak. Siz bu kısmı istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Ben burayı ve burayı tamamladıktan sonra bandanamız tamamlanmış olacak. Ben kenar kısımları da tamamladım. Uç kısımlarını. Söylemiştim şöyle boncuklarım var. Onlardan geçireceğim diye ve bir tanesini de göstermiştim nasıl yapıldığını. Boncuklarım biraz az geldiği için ben aralara ipimden ip boncuklar yaptım. Bir tane boncuk, bir ip boncuk. Bu şekilde tamamladım. Şimdi bu ip boncuğu da nasıl yaptığımı şurada size göstereceğim. Ve zaten bir ip bir de boncuk koyduktan sonra burası tamamlanacak. Kenar kısımları da bağlama kısımları da bu şekilde oldu. Burayı da göstermiştim. Bu şekilde bandanamızı tamamlamış oluyoruz. Hemen bu kısmı da göstereyim size. 10 zincir çekiyordum bu boncuklarda. Yine bu şeyde de 10 zincir çekiyorum. 3 çekmişim. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane çektim. İsterseniz buraya bir zincir çekip o zincire de yapabilirsiniz ama ben öyle yapmıyorum. Bir halka yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekerek bir halka oluşturuyorum buraya. Bunu kaydırmayla sıkılıyorum. Bir tane de zincir çekiyorum. Şöyle ilmeğimi biraz yukarı çıkarıyorum. Bu bir oluyor. Başını doluyorum. Bu halkamın içinden geçirip çıkarıyorum. 2, 3, bu şekilde 4, 10 tane 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane bu halkanın içinden geçirdim. Sonra bu şekilde tutuyorum. Şu ipimi şuradan tutuyorum, bırakmıyorum. İçinden ilmeğimi geçiriyorum. Burada tuttuğum ipin içinden de geçirip buraya bir kaydırmayla bunu sabitliyorum. Sonra 2 tane zincir çekiyorum. Buradaki halka yaptığım 5 zincirli yere batıp kaydırmayla bunu da tamamlıyorum. Bu şekilde ipten bir boncuk yapmış oldum. Tekrar 10 zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 7, 8, 9, 10. Sıradaki su taşımın 3 zincir çektiğim kısmına batarak kaydırmayla buraya sabitliyorum. Bu şekilde ip boncuklarımı yapıyorum. Sonra burada bir tane kaldı. Oraya da bir tane boncuk tamamlayacağım ve bandanamız tamamlanmış olacak bu şekilde. Evet, ben bandanamı tamamladım. Çok da kolay oldu. Çok kısa sürede de yaptım. Yeni örgüye başlayanlar bile yapabilecekleri kadar kolay bir örgü. Sadece zincir ve trabzanlardan oluşan. İsterseniz bunun ebatlarını, boyutlarını büyüterek pareo da yapabilirsiniz. Zaten bunu 3 farklı biçimde de kullanabilirsiniz. Sorularınız olursa yorumlarda belirtirseniz sevinirim.